Selâm aleykum, ürmetli teleseyircilerimiz! Zdravstvuyte, dorogiye telezriteli! Biz bilemiz oyunımız başlana. Bilesiñiz ki, atalar sözlerimizde aytalar ki, til, aqıl terazesidir. Kerçektenmi öyle, biz şimdi bilecemiz. Çünki studiyamızda endi eki taqım bulunmaqta ve olar Biz bilemiz ya da Biz bilemiz bu kibi davada özüniñ aqıllığını, yani özüniñ miylerini ve til bilgilerini sınacaqlar. Bilesiñiz ki, aziz teleseyirciler, menden endi qırmızı divanda Küneş güzel taqımı oynamaqta, menden beyaz divanda, yani beyaz tarafta Sıma güzel bir taqım oturmaqtadır. Qırmızı divanda, yani Küneş taqımı, bizde Millet telekanalı telekanalınıñ taqımı, beyaz divanda ise Vetan sedası radionıñ taqımı bulunmaqta. Olar arasında kim til bilgiyede eñ küçlü, programmamız devamında bilemiz. Taqım kapitanı Fatime Yagiyayeva. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz oyunımızğa. Nasıl maqsat ile oynamağa keldiñiz? Nenen bizni ayrette qaldıracaqsıñız? Ebet, öz til seviyesini bilmek, belki de arttırmaq, öz meslekdeşlerinen körüşmek, subetleşmek til aqqında, tamam böyle maqsadnen keldik. Ve inanamız ki, bugün biz tek Küreşmeycemiz, amma endi em laf etecemiz, em de eglenecemiz, külecemiz. Tamam böyle maqsadnen, doğrumı, qızlar? Evet, doğru aytasız. Ve serlevası aqqında aytsaq, Küneş böyle bir serlevasını seçtik, çünki biz mında saba yayınınıñ alıp barıcıları olamız ve Küneş, işte, bizim yayınımız ile uyana, öyle de aytmaq mümkün. Sabadan saba yayını ile Küneş Qırımnı qarşılay ve işte böyle serlevasını seçtik. Mennen beraber bugün Dilâra Seytinanova ve Gülcan Mambetova, teleseyirciler olarnı elbette ki yahşı bileler, saba yayınınıñ daimiy alıp barıcıları. Çoq sağ oluñız. Mıtlaqa bugün çoq güzel eglenecemiz ve külecemiz ve şeñlenecemiz. Bunda, elbette ki, bizge bizim ekinci taqımımız yardım etecek. Abdulla Acı Osman taqım kapitanı. Abdulla bey, nasıl maqsad ile ve nasıl güzel bir böyle siz teessuratlar almağa ister ediñiz ki, bu. Selâm aleyküm. Maqsadımız bizim addiy, elbette, yeñmek tırışacaqmız, qısmet etse. Ve ekinci maqsadımız, bu vaqıtnı yahşı şekilde keçirmek, ana tilimizde laf etmek, atalar sözlerini hatırlamaq, elbette, ve bizim seyircilerimizni, seyircilerimizniñ diqqatını celp etmek qısmet etse tırışacaqmız. Menim taqımda Vatan sedası radiosınıñ alıp barıcıları, bu Sebiya ve Aliye hanım. Taqımnıñ adı Sema, neçün? Çünki asıl da tüs, bu bizim bayraq tüsüm, tüsümiz ve bu menim de de eñ sevimli tüsüm. Qısmet etse, Köremiz. bu Sema serlevalı adınen biz qısmet etse yahşı vaqıt keçiremiz. İnşallah, tamam öyle olacaq. Biz Sebiya hanımnı ve Aliye hanımnı er daim eşitemiz, bugün ise olarnı körmege de qısmet oldı. Birinci konkursımızda bütün taqım iştirak etecek. Ekranlarımızda güzel bir resimler kösterilecek, resimlerniñ adlarını aytmağa kerek olacaq. Bir daha berile, bir daha içinde eñ çoq doğru cevap bergen taqım yeñecek. Yani, birinci konkursımız ve biz Sema taqımından başlaycamız. Birinci raundımız. Arçıq. Yağmur. Yağmur. Doğru. Tazbaş. Tazbaş. Doğru. Ayaqqap. Doğru. Sebzeler. Doğru. Papa, Mamatteki. Doğru. Mamadiye. Sığın. Sığın. Pavlin. Devam. Devam. Peki. Devam. Devam. Oturğıç. Rale. Rale. Qol. Qol. El. Qollar. El. Perde. Perde. Cami. Cami. Saray. Yelken. Yahşı bir Abide. insan. Öglük. Öglük. Mantı qazan. Qarğa. Qarğa. Yıldırım. Yıldırım. Suv anası. Baqa. Baqa. Qaplı baqa. İşte, vaqıtıñız bitti. Soñki sözü. Ve endi küneş taqımı. Biz eyecanlanamız. Eyecanlanmañız. Er şey güzel olacaq. Endi ise Küneş taqımınıñ vaqtı keldi. Siz, biz ğalebe qazandıq endi, qızlar. Penir. Penir. Zeytun. Bor. Bor. Qılıç. Doğru. Çuval. Doğru. Kobelek. Doğru. Mermer. Doğru. Savut. Daire. Daire. Doğru. Devam. Quş. Bürgüt. Yoq. İtburun. Doğru. Devam. Devam. Vaza. Çeçek. Gül savutı. Uçucı. Uçucı. Aşçı. Yoq, tatlılıqlarnı pişirgen insan. Konditer. Vaqıtınız Devam, devam. Devam. Dağlar. Mantar. İşte, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, birinci konkurs neticesinde Sima taqımı bir ballnı qazandı, çünki 17 doğru cevap berdi, Küneş taqımı ise 12 doğru cevap. Amma bu tek başlar. Bir-biriñizge alqışlar. Çoq güzel başladıq. Sayğılı bizim teleseyircilerimiz, biz endi ekinci raundğa keçemiz ve bu raundda bizge taqım kapitanları kerek olacaq. Birinci olaraq men Fatime hanımnı davet etem. Amma yahşı tüşün, Fatime. Bu çiçek içün savut, vaza. Qani baqayıq, eminsiñ? Eminim. Maşallah. Tez, tez, Fatime. Vaqıt az. Bu kitap ya da cep defter. Baqayıq. Tez, tez, tez. Kitap. Maşallah. Tezce. Küzgü. Mende de aynı bar. Maşallah. Anahtar. Mende de aynı bar. Tezce, Fatime. Yoq, seninki degil. Tüşün, tüşün, tüşün. Bu, bu yüzbezler, sılaq yüzbezlermi? Bilmeyim, baqayıq. Baqayıq, e. Qave! Tezce, Fatime. İşte, Anda endi işte bir şey er şey bitti. Ebet, er şey bitti, amma Fatime bir şeyni Bilmedi, yani haveni tanımadın ve sende daa tahminen sekiz saniye qaldı. Demek, ekinci taqımımız senden daa da tezce bütün şeylerni doğru aytsa, olar yendiler, doğru aytmasa, siz yendiñiz. Endi ise ekinci taqımnıñ vaqıtı keldi, Abdulla bey, buyurıñız. Bu savut, çanaq. Çıqar baqayıq. Buraya. Buraya. Tez, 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 Abdulla. Ayt, soñ çıqar. Bu, şimdi aytarım sizge, o bir flajokmı? Bayraq. Bayraçıq. Bayraçıqmı? Alen bayraçıq. Qırımtatar bayrağı. Aferin. Alğışlar. Acele biraz. Abdulla. Aşıqma, Abdulla, vaqıt daa bar. Bu, bu şimdi men sizge aytarım, bu. Bu pialaçıq, fılcançıq. Filcan. Filcan. Abdulla. Aç, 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 teşin. Açayım. Bu defter. Cep, defter, millet. Bu qızlar içün bir yoq. Ya, yani tüşün, tüşün. Tüşün. Yetiştirmediñ. Çuvalda ise qalem. Qalem edi. Pek küçük qalem, pek küçük. Pek küçük qalem. Aslında, sağ oluñız, iştirakçiler, sağ oluñız, kapitanlar. Dört, dört. Yani dört doğru cevap, dört doğru cevap. İşte, aziz teleseyircilerimiz, ekinci yarış devamında dostluq yendi. Yani bir, bir. Umumiy alsaq, Sıma taqımda eki bal qazandı, Güzel Küneş taqımı ise bir bal qazandı. Biz devam eteyik. Güzel muzıka ve men bir şeyni eşitmeyim, endi eşitem. Amma şimdi menim yanımda. elbette ki, taqım kapitanları olacaqlar ve olar bir şeyni eşitmeycekler. Olarnıñ dostları ise olarğa mimika, jest ve çeşit-çeşit areketler vastası ile sözni, yani onıñ artında olğan sözni aytmağa kerek olacaqlar. Bir daha çoq sözler ve çoq doğru cevap bergenler qazanacaqlar. Hatırlatmaq ister edik ki, bu yarış içün eki ball berile. Nasıl söz bunda? Bilmeseñiz Keyf devam boyunca deñiz, dalğalar, küneş, Aliye Tekdülber, maşallah. Añlamayım, daa. Sözlerinen de ayta bilesiñiz. Devam, devam, devam. Pepel, pepel. Añlamayım, devam. Pepel. Qırımtatar tilinde nasıl olacaq? Kül, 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 kül. Añladım, şimdi, şimdi. Külünçli insan. Kül, kül, kül. Devam, Neyse. Devam. Qoqu. Ey. Doğru. Küçlü insan. Ey. Doğru. Devam. Devam. Qol. Abdest. Yoq. Ziynetler, ukraşeniya. Yoq. Sızma, barmaqlar, el, qol. Qol, qolçaq, qolçaq, qolçaq. Qollar, alğışlar. Alğışlar. Abdulla, qayt yerine ve elbette ki, qızlarnen endi munaqaşa et, nasıl olar saña olarnı ayttılar, aytmadılar. Çoq sağ oluñız. Ya da sağ oluñız, ayt. Sen de sağ ol, çoq sağ ol iştirak etkeniñ içün. Fatime, buyur. Fatime endi oynay, demek biz başlamağa da endi azırmız. Başlayıq. Saçlar, dülberlik, Qıraliçe. Qıraliçe. Perçe. Qıraliçe. Devam. Köpükler. Köpükler. Devam, devam. Devam. Çapuvı, çapmaq. Devam. Devam. Çayğa qoşamız, alamız. Şeker, şeker. Pek yahşı. Mulâyimlik, naziklik. Devam. Men içem. İçmek, boğaz. İlâc, ilâc, ilâc. İlâc, ilâc. Kiçkene. Bala. Kiçkene. Kiçkene. Aqıl. Miy, Miy. miy. Süpürmek. Sipmek, sipirki. Doğru. Kelin, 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 kelin. Kelin, kelin. Doğru. Quçaqlamaq. Quçaqlamaq. Doğru. Tayaq. Tay. Endi vaqıt. Maşallah. Acayip bir yeri sor, soñ serlevasını aytırsıñız. Yahşı, aytırıq, mıtlaqa aytırıq. Maşallah, Fatime, bir daha içinde çoq güzel cevaplar berdiñ. Yerine qayt. İşte, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, üçünci raund neticesinde Küneş taqımı yendi, yani sekiz doğru cevap berdi, Sema taqımı ise eki doğru cevap berdi. Bunıñnen neticesinde Küneş taqımı eki ballnı qazana. Umumiy alsaq ise, sayğılı teleseyircilerimiz, Küneş taqımı üç ball, Sema taqımı ise eki ball qazandı. Biz ise devam eteyik ve dörtünci raund. Dörtünci raund, sayğılı bizim taqımlarımız, sayğılı dostlar, olar, elbette ki, bu raund siziñ atikligiñiznen bağlı. Yani men sizge sual berem, siz bu sualge tez-tez cevap bermege kereksiñiz. Bunıñ içün sizge böyle güzel aletler bar, olarğa basasıñız. Basıñız ve baqıñız, çalışalarmı, Abdulla bey? Çalışalar. Demek, men sual berem, siz, yani birinci basqan, birinci cevap bere. Doğru olsa, olarğa bir ball, doğru olmasa, elbette ki, bu fırsat başqa taqımğa keçe. İşte, biz başlayıq. Yani, birinci sual, mında münderece olacaq, türküniñ münderecesi. Siz onı diñlep, türküniñ serlevasını bilmege kereksiñiz. Eki qadın bir erkekni seve, amma sevgileri bir-birinden farqlana. Bu erkek içün eki qadın defalarca davalaşalar. Erkek ise ekisini de pek seve, amma qavğanı toqtatmağa bazı vaqıtları olamay. Nasıl yırda bu mevzu açıqlana? İşte, eki qadın bir erkekni seveler. Amma olarnıñ sevgisi farqlı. Bu qırımtatar yırı. Halq yırı. Bu qırımtatar halq yırı. Bu Onı ana bir ve çoq- kelin aqqındamı? Siz başta basıñız, Yoq, soñ- eki qız bir insannı seve, amma Ee, oğlan siz baqıñız. Biz. Buyurıñız. Yoq, biz bilemiz, mına kelin ve kelin ve qaynana aqqında bir fil, nasıl bu? Filcan, munasebetler. Yoq, yoq. Yırnıñ adını aytmaq kerek. Yırnıñ serlevasını aytmağa A, kerek. serlevasını. Sevecegim. Seni, seni sevecegim. Siz endi yaqınlaşasıñız, amma bu doğru Toqtañız, cevap kelin degil. ve Basıñız ve soñ. qaynana aqqında men ayttı. Yoq, kelin qaynana degil, oğlan Yoq, seve. anda eki qadın, Eki qadın, amma bir sevgileri erkekni farqlana. seve. Er, olarnıñ sevgileri farqlana. İşte, tüşüñiz yahşıca. Ve kim bu türküni icra ete? Ah, kelinim, kelinim yoq. Yoq. Ah, kelinim. Ne oldı ya, ne oldı ya, qaynana? E, serlevası ise? Qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar. Sabriye Recepovanıñ icrasında Qaynana ve kelin meşur qırımtatar türküsi. Nasıl türküden bu satırlar? Men şimdi olarnı oquycam, siz ise nasıl türküden bu satırlarnı bilmege kereksiñiz. Vardım yarem bağçasına, güller mercan kibi, Aq gerdanına benleri var, er biri can kibi. Vardım yarem bağçasına, gülleri mercan kibi, Aq gerdanına benleri var. Bar kelse. Yoq, yoq, bar kelse de yoq. Vardım yarem bağçasına, güller mercan kibi, Aq gerdanına benleri var, er biri can kibi. Yoq. Baar ke, baar kelse. Biz ayttıq. Şunda da tek ayttıq biz. Yoq, doğru degil. Tüşüñiz, yahşıca tüşüñiz. Daa bir kere mümkün olsa. Belki de yırlarsıñız, Adile hanım. Vardım. Teessüf ki, yırlap olamayım. Vardım yarem bağçasına, güller mercan kibi, aq gerdanına benleri var, er biri can kibi. Güzelim bekim, yar. Vardım yarem bağçasında, gülleri mercan. Abdulla. Siz bilesiz, siz basmadınız. Bilem, men Bastılar. Stop. Bizim, bizim cevapımız. Nasıl cevap olacaq? Bardım yarem bağçasına. Türküniñ serlevası ise? Türküniñ serlevası, bilesiñiz nasıl serlevası? Onıñ bar, bir sele. Onıñ bar, acayip bar serlevası bar. Şimdi. Nasıl? İç bir kimse bilmey. Bardım yarem bağçasına. Güleri mercan kibi. İleride devamını doğru olaraq yırlap olamaycam. Bir şey bağçalarnen bağlı böyle. Türküni biz bilemiz, amma serlevasını. Ebet. Bekim, bas, bağçalarda kestane? Yoq. Yoq, bu bağçalarda kestane degil. Vardım yarem bağçasında, güleri mercan kibi. Endi oynamağa. Sesini, eşitirim sesini. Baar kelse açsa güller? Yoq. Devam belki de. Ne, devam degil. Baqıñız, biz şimdi, elbette ki, üçünci sualge keçemiz, amma bu sual aqqında da tüşünemiz. Yahşı. Üçünci bizim sualimiz, yırnıñ birinci notalarından onı tanımağa kerek. Ebet. Ve bizde şimdi studiyada bu yır yañğıraycaq, siz onı tanımağa kerek olacaqsıñız. Buyurıñız. Birinciler oldı. Dohtur imanım, dohtur, dohtur civanım. Maşallah. Maşallah. Yoq olğan sözni tapıñız. Kene de türküni yırla, yani oquyım, ve beyitni oquyım, siz onda yoq olğan sözüni tapmağa kereksiñiz. Kel, kel menim. Bir danem. Kelmeseñ ölecegim. Qara közüm salqımı, salqımı, yar. Biz birinci. Bir danem. Yoq. Bizim cevabımız. Siz basmadıñız. Biz bastıq, bizim cevabımız. Kel, kel. Daa bir kere mülkün tekrarlamaq. Kel Biz bastıq menim, endi. kelmeseñ ölecegim. Mümkün. Sevgilim. Canım. Yoq. Mülkiyet yalğamanı endi er şeyge qoşasıñız. Añladım siziñ strategiyañıznı. Kel menim. Civanım. Mümkün? Civanım. Yoq. Mümkün? Güze. Bas. Yoq, güzelim da. Güzelim. Aslında kiçik bir böyle men sizge endi yardım eteyim. Mında bir insannıñ adı bar. Bu adnı. Daa bir kere satırlarnı mı oqusın? Kel menim. Siyarem, yarem. Yoq. Kelmesen ölecegim, qara közüm salqımı, salqımı, yar sen adıñ aqlımı? Melegim. Yoq. Oğlannıkı bek. A, tüşüñiz, tüşüñiz. Asan belki de adı. Yoq. Toqtañız, şimdi adlanıñız. Qadın adı ya da erkek adı? Yoq, bu erkek adı ve uzun adı. Daa bir kere Kel menim, kelmesen ölecegim, qara yüzüñ salqımı, salqım. Erecepim. Erecepim, doğru. Erecepim. Doğru, ve ekinci, men belesem, endi ekinci türküge, yani ekinci sualge keçmege vaqıt keldi. Vardım yarem bağçasında, Güllerim mercan kibi, Aq gerdanında belleri var, Er biri can kibi. Atta endi ezberledim bu satırlarnı, sağ oluñız. Amma baqıñız, türküniñ serlevası eki sözden ibaret. Bu sıfat ve isim, prilagatelnoye i suşествitelnoye. Neni aytayım, sıfatnı ya da ya da isimni? İsim. İsimni. İsimni? Yapraq. Yeşil yapraq. Yeşil yapraq. Bizim yarışımıznıñ dörtünci raundımızda eki doğru cevap berdiñiz, siz de eki doğru cevap berdiñiz. Neticede em siz bir ballnı qazanasıñız, em de siz bir ballnı qazanasıñız. Ve biz baqamız ki, bizim umumiy sayımız nasıl. Umumiy sayımız ise Küneş taqımı dört ball, Sema taqımı üç ball. Teessuratlar asılında. Küneş taqımı. Pek yahşı. Pek yahşı. Biz Bu yır, Fatime, kerçekten de seniñ aqqında edi. Yeşil yapraq. Biz yendik, amma şunı da qayd etmek ister edim, mına bu soñki yır böyle bir meşaqatlı yol biraz edi bu yırnıñ serlevasına, amma. Pek meşaqatlı, atta bir qaç yolları edi. Eger de dostluq ğalebeni qazandı aytsam, men bilesem yañlışmasam, çünki böyle bir Ciddiy büyük bugün bizde bir taqımımız bar edi. Küreşmege qıyın edi, e? E, kerçekten de qıyın. Körüne ki, olarnıñ Radioda oturalar, böyle til seviyesi, medeniyet bilgileri aslında pek büyükler. Şunıñ içün sağ oluñız, balalar. Çoq sağ oluñız. Sema taqımı ise, teessuratlar. Teessuratlar ise, elbette, pek yahşı, pek güzel. Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Qarşımda oturğan taqımğa çoqtan-çoq teşekkürlerimizni bildiremiz ve hayırlayım sizni. Sağ oluñ. Siz pek böyle ciddiy ediñiz, elbette, tilni yahşı bilesiz. Çoq sağ oluñız, meraqlı edi siznen körüşmege. Çoq sağ oluñ. Bizge de aynı, sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. İşte, böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, endi bahşışlar vaqıtı da keldi. Ayrı alğışlar, Mehmet. Ayrı alğışlar. Fatime, sen ğaliba pek olarnı beklegen ediñ. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız. Buyurıñız. Sağ oluñız. İştirak etkeniñiz içün çoq-çoq sağ oluñız. Bugün pek meraqlı ve pek güzel böyle yarışımız oldı. Ve, sayğılı teleseyircilerimiz, eger siz de bu yarışnıñ iştirakçisi olmağa isteseñiz, bütün qoşma malümatnı ekranlarda körgen telefon vastası ile bilip olursıñız. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, amma sizge de, aziz teleseyircilerimiz, bir güzel sualimiz bar. İlim qazanmaq, A, qolay degil, B, taş kemirmek demektir, V, Hıtayğa barmaq demektir, Ğ, çoq bilmek demektir. Biz bilemiz. Ya siz?